Sufres de bruxismo y pese a usar férulas de descarga no consigues liberarte del problema. Quizás aún no lo sepas, pero el Botox te puede ayudar. El bruxismo consiste en un hábito en el que se aprieta o rechina demasiado los dientes y se contraen los músculos de forma involuntaria. Esto se refleja sobre todo a la hora de dormir. Nuestros niveles de atención y de ansiedad se acumulan durante el día y los focalizamos en la mandíbula. Y el bruxismo, además de desgastar los dientes, también provocan dolores cervicales y dolor de cabeza. Mediante la aplicación de Botox en los músculos, estos se relajan y permiten que se reduzca la fuerza excesiva que realizamos a diario.